Ukioq manna 2024-mi juuni aallartisimalaalereersoq kattuffik utoqqaat nipaat Sisimiunik Knud Rasmussenip Højskoliani ulluni marlunni ataatsimeersuarpoq sinerissami illoqarfiit amerlanersaat peqataatitaqarlutik Kangaatsiaq, Tasiilaq Ittoqqortoormiullu kisimik peqataatitaqaratik. Ataatsimeersuarnermi eqqartorneqartut ilaat aallakaatitami matumani sammineqassapput. Ataatsimeersuarneq aallartimmat siulittaasuugallartoq Kasper Brandt siuttuugallarpoq siulersuisuniissimasut ilaat tunuarsimammata. Ajuusaarnartumik 2022-miusoraara taakku siulittaasut tunuarpoq. Taava aamma aningaaserisoq. Taavalu aamma allatsi. Taakkua nammineq tunuarnikuupput. Utoqqaat kattuffiata ingerlanniarnera ukiuni kingullerni ajornakusoorsimavoq aningaasassaqarpiannginneq pissutigalugu. Imatut aningaasaateqanngilagut. Taamaattumik pilersaarusiorsinnaanerput aamma killilerujuuvoq, kisianni una anguniarsaarsimavarput qinnuteqarpugut aningaasaateqarfinnut, qujanartumillu akuerineqarta. Taanna akuerineqarnerput tunngavigalugu massakkut ataatsimeersuarneq qujanartumik ingerlapparput. Illoqarfinni nunaqarfinnilu utoqqaat peqatigiiffii kattuffimmut tunuliaqutaapput, Kasper Brandtilu oqarpoq ingerlanneqarneri assigiinngisitaarsinnaasut. Ilaatigut ingerlalluarput, ilaatigut ingerlanerliorput, taakku ingerlanerliortut soorunami suliniarfiginissaat kissaatiginartorujuuvoq, kisianni ooriuteqannginnatta tamakkuluunniit ukiut kingulliit ornissinnaannginnatsigit. Tassa noqqaavigisaraluarpaatigut ornilaaqqullugit uani siunnersorneqalaarput. 2023-mi decembari aallarnerfigalugu nunatsinni utoqqaat pillugit oqaaseqartartoqalerpoq, atorfimmilu tassaniilerpoq. Isumaginninnermut siunnersortitut ilinniarsimasoq inuussutissarsiornermi aqutsinikkut misilittagaqarluartoq aammalu Kommune Kujallermi borgmesteriusimasoq Kiista P. Isaksen utoqqaallu ataatsimeersuarneranni najuuppoq. Utoqqaat pillugit oqaaseqartartutut sulininni pingaartittorujussuuara utoqqaat naapittarnissaat. Taamaalillutik aamma oqariartuutaat, taakku sinnerlugit oqaaseqartartuusussaagama pingaartitaat, naleqartitaat, angerusutaat, siunissamut tunngasumik immaqalu ullumikkut kiffaarik suliniutissatut aaqqitassat kisianni aamma torrallatat nuannersut ingerlateqqissinnaasut tamaasa tusarusuttarakkit. Taamaammat piffiit tikitakka tamaasa innuttaasunut tamanut ammasumik saqqummiussarpunga. Aamma una siunertarerpiarlugu, utoqqaat pillugit oqaaseqartartutut sulininni sunaana siunertaaseq inatsimmi tunngaveqarmat. Suut suliarisarpakka, qanoq ittut attavigineqarsinnaavunga, kikkut saaffiginnissinnaappat. Kiista utoqqaat sinnerlugit oqaaseqartartunngoramili qanoq atuuffeqarnissani sunillu suliaqartarnissani pillugit paasititsiniaasarluni sinerissami sumiiffinni arlalinni utoqqarnik allanillu soqutiginnittunik ataatsimiisitsisarsimavoq aamma utoqqaat Sisimiuni ataatsimeersuarnerisa nalaanni. Ippassaq katersortarfimmi ataatsimiisitsinitsinni 70 sinnerlugit peqataapput, taamaammat soqutigineqarluarpoq aammalu apuussassat amerlasut paasivara. Utoqqaat kattuffiata siulersuisuunerini siuttussanik qinersinermi sulisartut peqatigiit Sisimiuni ukiorpassuarni siulittaasorisimasaat maannalu soraarninngorsimalersoq Jens Johansen kattuffik utoqqaat nipaanni siulittaasunngorpoq. Aamma soqutigigakku kattuffiup ingerlanera, taanna tunngavigalugu aamma ataatsimeersuarnermi pingaartumik paaserusutakka, qanoq ingerlanersoq aallaavigalugu soqutigigakku qinigassanngortipput. Jensi peqatigiiffilerinermik misilittagaqarluartuuvoq, nalunngilaalu kattuffimminni siulersuisoqatigilikkanillu suliassaaleqinaviaratik. Pingaarnerutillugu soorunami aningaasaqarnerput taanna misissussavarput, pulaffiginiassarissavarput, taavalu aamma taakkua aaqqitassat, qanoq aningaasassaqartinnerlugit tamakkua tamaasa misissortussaavagut pulaffiginiarlugit. Ilaatigut atortorissaarutinik peqalersinnaaneq allaffimmi eqqarsaatigalugu, massakkummi internetteqanngilaq, telefoneqanngilaq, tamakkua aamma maannakkut regnskabigissaartumik ingerlassagaanni, ingerlatsinermullu malinnaassagaanni tamakkua pisariaqarami. Kattuffik peqatigiiffiillu attaveqatigiilluartassappata allaffeqarnikkut attaveqaatitigullu atortussat piareeqqaarnissaat suliassat ilagissagaat Jensi oqarpoq. Regnskab saqqummiunneqarnerani ilaatigut aningaasartuutit allaffissornermut tungaasut annikitsuaraapput. Immaqa oqarluni kulipiinnarsornermut ingerlatsinermi ingerlasoqarpoq. Ukua atortorissaarutit teknologi eqqarsaatigalugu tamakku pigineqarpasinngillat. Aamma naatsorsuusarinermut programmillu tamakku. Jensi aamma oqarpoq suliassat assigiinngitsut pulaffiginissaat paasisaqarfigeqqaartariaqaritik. Pulaffigeqqaalaartariaqarpagut. Ukiup affaata ingerlanerani suliassatsinnut tunngatillugu. Aamma taakkua pulaffiginnginneranni peqatigiiffiit isumasiornissaat pingaartippagut. Suliassat utoqqaat tungaanut pitsanngorsarnissaannut suut piumasarineqarnersut. Peqatigiiffinnik attaveqarnerput sapinngisamik pitsanngorsagassaqarput attaveqarneq sukkanerusumik immaqa tamatta iluarisaannik iliorniarsarisariaqassaagut. Imaalilluta sukkasoorujussuarmik attavigisinnaavugut. Aamma ilaatigut kisianni malunnarami aamma taamaattoqanngitsoq amerlanermut taava taakkua allakkatigut attavissat taakkua arrinnerusumik pisinnaapput. Neriuppunga kisianni attavigut siunissami sapinngisamik pitsaanerusumik sukkanerusumillu ingerlanneqartalerumaartut. Nunatsinni utoqqarnut atugassarititaasut utoqqaat nalunngilluarpaat atugassarititaasunulli pitsanngorsaajuaannartoqarsinnaammat kattuffik sunniuteqarniarumaartoq siulittaasoq oqarpoq. Paasiniassavagut atukkat qanoq ittuunersut aamma sukumiisumik taanna utoqqaat atugaasa sinerissami tamaani qanoq ittuuneri aamma paasisaqarfiginiarsarissavagut peqatigiiffitsinnut. Taakkua saqqummiuteriarpata taava imaassinnaavoq suut sullisiginissallugit siullerpaamik eqqarsaatigigigut. Taakkua aamma pisariaqarput. Uagut aamma pisariaqarami tamakkununnga pulalluarnissarput suut utoqqaat pisariaqartinneraat aallaavigalugu. Utoqqaat oqaloqatigisarnerani paasivara aamma sineriak tamarmi piffimmiit piffimmut atikkat assigiinngitsorujussuusinnaasartut. Sulisoqarniarnermut tunngasinnaapput, nerisaqarnermut tunngasinnaapput, taavalu utoqqalinermut pisariaqartitanut naapertuuttumik ikiorserneqarsinnaanerit aamma assigiinngitsorujussuullutik. Pingaaruteqalaartorujussuuvoq aamma utoqqaat tungaasa pitsanngorsaataasinnaasut qaammarsaatiginissaat taakkua. Pingaartumik immaqa oqarutta tamakkununnga tunngasunik inatsisinik utoqqarnut tunngasunik sapinngisamik qaammarsaataasinnaasut taakkua paasissutissat aamma soorunami saqqummiussuunneqarnissaat ilaatigut tamakkua soorunami suliassatta ilagaat. Nuna tamakkerlugu utoqqaat inatsisitigut tunngavissaat ataasiupput. Sunaluunniit. Taava kommunimiit kommunimut atugassarititaasut aamma assigiinngissinnaasarput. Kisianni qaammarsaaneq, paasititsiniaaneq, ersarissamik utoqqaat qinnutigisinnaassaat, pisinnaatitaaffigisinnaassaat, ersarinnerujussuusariaqarput. Nunatsinni utoqqalisartut ukiuni makkunani amerliartorusaarput, timikkullu pisinnaajunnaariartorneq ilutigalugu ulloq unnuarlu paaqqutarinniffiusunut, tassa utoqqaat angerlarsimaffiinut inissinneqarnissaminnik pisariaqartitsisut amerliartorput. Sineriak tamaat kisitsisit piviusut aallaavigineqassappat 200 sinnerlugit utaqqiseqarpoq. Immaqa aamma utoqqaat innarluuteqalersimasut, allatigulluunniit pisariaqartitsilersimasut, utoqqaat illuinut nuunneqartartut amerlapput, utaqqisullu amerlasoorujussuullutik. Puigortunngortartut nunatsinni amerliartorput inuusussigaluttuinnarlutillu. Aammalu puigortunngortut utaqqisut amerlammata angerlarsimaffimminni ilaqutaasunut paarineqartariaqartarlutik. Taamaammat pingaartorujussuuvoq aamma eqqumaffigiffaarissallugu taavalu iliuuseqarfigissallugu maannangaaq. Taamaammat siunissaq eqqarsaatigalugu maannakkungaaq piareersarlugu aallartereersimanngikkaanni nukingertorujussuanngorpoq utaqqisut amerlaqimmata. Soorunami taanna politikkikkut suliassaavoq. Aamma politikerinut ukua sapinngisamik utoqqaat illuisa annertusarnissaat, ukua utoqqaliartortut amerliartornerat tunngavigalugit aamma taannartaa pisariaqarami nutaanik malunnartumik pisariaqartinneqassaaq ukiuni aggersuni suli. Amerliartornerit taakku tunngavigalugit. Malinnaasoqannginnami aamma taakkununnga oqaannartaramik amerliartortut ajornartorsiutigivagut. Uffa nalunagit amerliartortut aaqqissuussisariaqaraluarlutik atugaasa pitsanngorsarnissaanut tunngatillugu. Utoqqaalli angerlarsimaffigisa ilaanni sulisussaqarniartarneq aamma ajornartorsiutaasoq utoqqaat sinnerlugit oqaaseqartartut oqarpoq. Utoqqaat angerlarsimaffiini ilaatigut naammattoortarparput sulisussaqannginnamik imaluunniit suliartorsinnaasut takkussimanngikkaangata nerinissaminnik utaqqisariaqartartut taavalu kalerrisaaritit nusukkaluarlugit sulisussamik takkuttoqarnissaanut piffissarujussuaq tikillugu utaqqisinnaasartut, ilai en time tikillugu allaat utaqqisariaqartarlutik. Taassuma takutippaa sulisoqarniarnikkut qanoq aamma ilungersunartiginersoq. Kirsten P. Isaksen aamma oqarpoq aamma angerlarsimaffinni ikiorteqartarneq aaqqiiffiginiagassat ilagigaat angerlarsimaffinni ikiortit amigaatigineqartarmata. Sulisut ulapinnerujussui taavalu sullitassat amerlammata tulleriiaarinerit taakkua ingerlattarneranni utoqqartagut eqqigaasartut. Niuerniartarnermut tunngasut igasinnaaneq killeqaleraluttuinnartillugu aamma tamakkununnga eqqumaffiginninnerinissaq pisariaqartoq. Maluginiarpara aamma ilinniartitaaneq qanoq pingaartiginersoq taavalu tamakkiisumik sulisunik matussusiinissaq unammillernartinneqartoq. Utoqqartatta ulluinnarni nerisaqartarnerminni kalaaliminertussallutik sungiusimavaat, oqarsinnaagunarpugullu kalaalimerngit nerissallugit iluarineruaat. Inuussutissalli allat assigalugit kalaalimerngit akii qaffakkiartuaarusaartuarput, tamakkualu maani eqqartugaasa aamma ilagaat. Naalakkersuisut oqaluttarput ilaa peqqinnartunik nerissuugut. Tassa kalaalimerngit peqqinnartuupput. Kisianni kalaalimerngit massakkut akittoriartuinnarput tupinnartumik. Soorlu Brugsenikkunni pisiniarutta taanna oqaatigisarpara qullukkat kiilumut 1100-oqarpoq, 1100 kroner. Taava mattaat kiilumut 500 kroner. Qaarsillassagutta taakku qaammamunngooq ilaatigut nueriullugit pigisinnaasarput. Ilaanniluunniit pisorsukkaluartut taakkua akersui eqqarsaatigalugit qaangiinnartarpagut. Taamaattumik ukiut kaajallakkiartornerani nerisinnaasagut taakkua isumaqarpunga qanoq qaatuussimasagut aamma akikinnerusumik utoqqarnut pisiarineqarsinnaasuuppata taanna iluassagaluarpoq. Nerisaqarneq assorujussuaq utoqqartatta aamma pingaartippaat tupinnanngitsumik ilittoqqussaralugu, kalaallit uagut inuit nerisaasitsinnut naleqquttumik nerisaqarnissaq. Taakkua maluginiarpara assut aamma initoorujussuusoq. Nammineq illugisaminnik angerlarsimasut oqaloqatigisarnerini tassa taanna eqqaaneqartuaannarpoq kalaallit nerisassaatigut akisisut. Soorlu kalaaliuminaanarpoq ullut tamaasa ammavara. Soorunami akissaqaraanni tamakkuninnga pisiortoq. Aamma ilaqutariit aamma ikiaqatigiilluartarami. Soorlu ilaqutariikkuutaanni taanna atorluarneqarami tunioqqaanaq taanna aamma nuannerami. Aamma pisussaaffigivarput taanna. Aage Jacobsenip oqaatigisaatut kalaalimerngit pisiassaajuaannarsinnaagaluarlutik ilaqutariit akunnerminni kalaaliminissaqartitsisarneq kulturitsinnut ilaalluinnarpoq, soorlu Aagekkut erneri utoqqartaminnut kalaaliminiссaqartitsisartut, soorlu natsersuarniarnerup nalaani. Ernigut aamma taakkua marluk aamma pisaqattaarami natsersuarnik. Pilluarneqaat taakkua. Kalaalimertugassaqarnissagut taakku pilersorluarsinnaavaasi. Tassa taamaappoq. Aage oqaluttuarpoq utoqqaligaluarlutik eqalunniarneq suli ingerlassinnaasaritsi. Tasermiut imaluunniit sermillit kangerluini pulallutik piliartortarlutik taamaalillutillu kalaaliminertugassaminnik imminnut pilersorsinnaasarlutik. Uanga taanna eqalunniarneq aamma nuannarisigakku. Aamma ernertut ilagalugit tamakkuninnga nuannarisaqarama aamma. Tassa immissinnut pilersorsinnaanersi taanna aamma aasaraangat atorluartarparsi. Ja, ilumut taanna Qujanaqaaq ernigut taakkua aamma piniarluarnerit taakkua peqarfigilluartarpagut. Utoqqaalli tamarmik taama periarfissaqanngillat, pingaartumik utoqqaat angerlarsimaffiini najugaqalersimasut eqqarsaatigalugit. Aamma imaakkami kalaaliminernik taasat aalisakkalluunniit arlaatigut ilaa qallunaarnittumik inganeqartaramik, ingasuninngaanniit. Taamaalilluni namminneq utoqqaat oqartaramik kalaaliminertornatik. Taanna ingeriaaseq immaqa eqqunneqartuuppat, utoqqaat maluginerussagaluarpaat namminneq sungiusimasatik tunngavigalugit. Inganeqartartuuppata aamma immaqa taava nammanngitsigalluta annikinnerusinnaagaluarpoq. Utoqqaat ulloq unnuarlu paaqqutarinniffiusuni angerlarsimaffiini ilittoqqussaralugu nerisat uagut ilittoqqussagut. Taakku maqaasineqartorujussuupput, soorlu qajuliinnarlugu aalisakkanik nerisinnaaneq, tuttut savat suusinnaappulluunniit, mattaat, timmissat, suulluunniit assut maqaasisaraat. Taamaammat ujarterpaat tamakkununnga tunngasunik neriuminarsakkanik, kisianni aamma ilittoqqussagut tunngavigalugit nerisasseriaaseq, nerisarnissaat qanoq pingaartiginersoq. Taakkua inittoorujussuusut paasivara. Utoqqalinersiutit ukiorpanni oqallisaajuartut ilagaat, siornaak Inatsisartuni akuersissutigineqarpoq akileraarut peertinnagu qaammammut tigusartakkat 750 koruuninik qaffanneqassasut. Utoqqaalli isumaqarput tigusartakkat suli naammaqqajanngitsut. Unnersiutissaanngillat, taamatut oqarsinnaavunga qujanaraluaqaaq, kisianni aamma skatsilerneqartarneri taakkua soorunami aamma aappaatigut ajoraluarput. Tassa ilaa ima puussiaq naqqani taamaallaat pisigutta taanna nunguttarpoq. Taamaattumik malunnaatilimmik qaffaasoqarnissaa kissaatiginartorujuuvoq utoqqarninngaanniit. Assigiinngitsut utoqqaat atungaat eqqarsaatigalugit apeqqutaallutik taakkua utoqqalinersiat annikipput. Aamma illuatungaatigut takuneqarsinnaavoq, skatteertarput aamma. Soormi utoqqaat affaannarmilluunniit skatteerunik. Pisortanut qinnuteqarnikkut ikiorsiissutinik assigiinngitsunik periarfissaqarsinnaasarmat periarfissat suunersut utoqqarnut tamanut paasissutissiissutigilluarneqartarnissaat maani aamma eqqartorneqarpoq. Ikiorneqarnissamut periarfissat tamatigut utoqqarnit ilisimaneqartanngimmata. Tamakkuupput ersarissorujussuarmik utoqqarnik ilisimaneqartariaqartut. Tamakkuupput kommunini sullissisut ersarissorujussuarmik utoqqarnut paasissutissiissutigisariaqagaat. Nalersarput suut qinnuteqarsinnaavakka, suut pisinnaatitaaffigivakka, inissiamik najugaqarima, namminerisami illoqarima, arlaatigulluunniit illersukkami najugaqarsimagama. Assersuutigalugu pisortat inissiaataanni attartortakkani ineqarnermut tapiissut qinnuteqarfigineqarsinnaavoq. Kasper Brandtili oqarpoq taanna periarfissaq tamanit ilisimaneqartanngitsoq, aammali oqarluni utoqqaat namminneq illuutillit periarfissarisariaqaraluaraat. Ajornanngippat tamanut taanna siammarlugu. Inissianik ineqartut taava namminerisaminnut ineqartut taassumalu iluaqutaanissaa isumaqarpunga pisortaqarfinni anguneqartariaqartoq. Ukua nammineq illuutillit puisitutsimut allatigullu illuliornikuupput aamma. Taakkua tapiiffigitinneq ajorput. Aamma taanna iluarsisassaavoq, siunissami soorunami suliniutitta ilagiumaarpaat tamakkua. Utoqqaat ineqarnerminnut akiliutigisartagaat aamma maani oqallisigivaat isummersorfigalugulu. Inigisaminnut akiliutigisartagaat, nammineq ineqarsimaneq utoqqaat illuiniinnatik. Akiliutaat assigiinngitsorujussuupput, nikingasorujussuusinnaapput, ilai allaat 8000 tikillugu qaammammut akiliuteqartarput, ilai 3000 sinnerlugit. Taamaammat arlaatigut taakkua oqilisaaffigineqarsinnaaneri aammalu ajornannginnerusumik ulluinnarni inuunerani oqilisaataasinnaasumik nassaarteqarnissaa avaqqussinnaagunianngilarput. Uanga oqartarpunga ajornanngippat, ngikkaluarpat, soorlu utoqqaat tamarmik assigiimmik atuaqassappata, inigisamut akiliutip ataasiinnanngortinneqarpoq, soorlu assersuutigalugu qaammammut ilai 6000-ertarput. Akisuallaaqqaat taamatut ingerlatit. Uanga imatut eqqarsartarpunga assigiimmik pineqassappata Taava qaammammut ajunngilaq 2000-eerlik assersuutigalugu. Taava sinnera pisortaqarfiup akilerliuk 4000 kroner. Assersuusiissaguma meeqqerivinni akiliitaasartut qaffasinnerpaamik akiliitissat inissinneqarsinnaasartut. Periarfissat ilagisinnaagaluarpaat ippassaq aamma eqqartorneqartut ilagivaat innuttaasunik ataatsimiisitsinermut utoqqaat inigisaminnut akiliitaat tassami, qaffasinnerpaaffissaat killilerneqarsinnaanera. Periarfissaasinnaavoq. Taanna angorusunnartorujuuvoq aamma taamaalillutik utoqqaat inersiutit pisissutaasinnaanerit, annertusinnaanerit, taamaalillutik qulakkeersinnaagatsigit. Taamaattumik assigiimmik pineqassaguni isumaqarpunga taakku aningaasat akiliutigineqartartut ima angisuvissaat taanna eqqartorneqartariaqartoq. Kattuffiit utoqqaat nipaat ukiuni tulliuttuni suliassaaleqinavianngitsoq ataatsimeersuarnermi oqallisigineqartut takutippaat ukiunilumi tulliuttuni aggersunilu utoqqalinersiaqalerlutik suliunnaartartut amerliartuinnartussaapput. Nuna tamakkerlugu kingumut naatsorsuinerit takutippaat utoqqaat peqqinnerileriartortut ukioqqortusiartortullu. Taamaammat ukiut tallimat siumut isigigitta, aammalu ukiut amerlanerit isigigitta siumut, taava utoqqaat amerlanerujorujussuanngortussaapput. Utoqqalillutik suliunnaartut ilarpassui angerlarsimaannalertarmata utoqqaat ulluinnarni ornittagaqarnissaat pingaaruteqarpoq. Illoqarfiillumi ilarpassui utoqqarnut ornittagaqarput, ilaat ullut tamaasa orninneqarsinnaallutik, ilaalli sapaatip akunneranut ataasiaannarlutik. Ornittagaqarnissaat pisariaqartorujussuuvoq, ilaatigut assigiinngitsorujussuupput. Ilaasa sapaatip akunneranut ulloq ataaseq taamaallaat ornittagaqarput. Taakkua pitsaanngillat, pitsanngorsartariaqarput, imaattariaqaraluarpoq ataasinngornermi tallimanngornermi ornittagaqarlutik. Tassami taakkua sulisutoqaanikuupput, sungiusimavaat suliffimmi orniguttarlutik. Aamma taamaalillutik ornittagaqaleruni taakkuninnga aliikkusiarlutik nuannersumik, ulloq ingerlallugu. Taamaalilluni pitsaanerusumik inuunertik immaqa sivitsorsarlugulu sooq ingerlassinnaavaat. Taanna pingaaruteqartorujussuuvoq utoqqarnut. Isumaqarpunga uanga ajorpallaanngilaq. Aamma ornittagarissaarama illumik. Ulloq naallu ullaakaminngaanniit uani sisamat tungaanut. Aliikkutariallu. Tamarmilli Nanortalimmisut periarfissaqanngillat, ornittakkat aningaasartuutissanik nassataqartarmata akilersugassaallutillu. Eqqarsaatigalugit tamakkua aningaasarsiornerat ajornakusoortorujussuusinnaasarami. Tassami imaakkami ilaasortaanna akiliutaa naammanngerujussuarput. Ilaatigut 1000 kroner missaani 1000 kroner sinnilaarlugu ukiumut akiliisartuni taakkua naammanngillat. Taamaattumik taakkua kommunit aamma eqqarsaatigalugit ukua ornittagassamik aamma namminneq aningaasarsiorfigisinnaasaannik peqartariaqaraluarput. Taamaalilluni pitsanngorsaaneq namminneq ingerlassinnaagaluarpaat akissaqartilerlugu. Kattuffik maanna tamakkiisumik siulersuisoqaleqqippoq. Ingerlaqqinnissaminilu qularnanngitsumik utoqqaat sinnerlugit oqaaseqartartoq kattuffiup suleqatigilluarsinnaavaa. Utoqqaat pillugit oqaaseqartartuatut siunnersuillinga ilitsersuisussaavunga. Taamaammat tapertaaffigisinnaasakkut assorsuaq ikiuukkusuppunga. Aamma nunatsinni illoqarfimmi, illoqarfimmi nunaqarfinnullu atikka assigiinngitsorujussuummata kattuffik nukitorujussuarmik inissisimasinnaavoq. Taamaammat sapinngisannik tamaat suleqatigilluarnissaa taakkua angorusuttorujussuuara aamma taamaammat pingaartippara maani peqataanissara. Ataatsimeersuarnerup naammassinerani kattuffik utoqqaat nipaat maanna tamakkiisumik siulersuisoqaleqqimmat siulittaasuugallarsimasup nuannaarutigaa. Siulersuisut suleqatigilluarnissaat taanna kissaatiginartorujuuvoq. Suleqatiginngikkutta aamma amusaqarsinnaannginnatta. Neriuppunga tamatta immikkoortortaqarfiit suleqatigiinnissaq. Tassa taanna pingaaruteqartorujuuvoq ikioqatigiinnissaq. Neriuppunga taanna ikioqatigiinneq piviusunngortissinnaassaaq.